Wow, lihat teman-teman. Ada mobil pemadam kebakaran nih teman-teman. Wow, keren sekali teman-teman. Ini untuk memadamkan api ya. Wow, keren. Kita kumpulin, kita masukkan ke keranjang teman-teman. Widih, banyak sekali mainnya ya teman-teman. Wow, nanti kita ambil satu-satu ya. Tapi sebelum itu silahkan kalian like dan subscribe teman-teman. Tetap dukung channel ini ya. Wow, lihat. Ini ada senapan teman-teman. Browning Satori at 5 yards on a video of all places. Wow, ini untuk berburu ya. Keren sekali. Kita kumpulin semua teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Ini ada mobil tangga teman-teman. Ini untuk naik pesawat ya. Wow, keren sekali. Wih, ini ada truk paket teman-teman. Wow, mantul. Kita masukkan saja ke keranjang teman-teman. Widih, ini ada mobil polisi teman-teman. Wow, mobil patroli. Mantap sekali. Wow, lihat teman-teman. Ini mobil truk, nggak ada baknya ya. Wow, mantul. Wow, lihat. Ini ada mobil bis tingkat teman-teman. Wow, warna biru teman-teman, mantul. Widih, ini ada mobil bus telolet teman-teman. Wow, kita masukkan ke keranjang teman-teman. Wow, lihat, ada mobil box teman-teman. Wow, isinya apa ya? Widih, ini ada kereta api teman-teman. Wow, keren. Wow, ada mobil polisi warna putih teman-teman. Wow, mantap sekali. Wow, lihat. Ini ada mobil garuk teman-teman. Ini untuk gali tanah ya. Mantap. Wow, teman-teman lihat. Ini ada mobil towing teman-teman. Ini untuk angkut mobil ya. Wow, keren sekali. Wow, lihat teman-teman. Ini ada mobil tangki teman-teman. Ini untuk angkut minyak ya. Wow, keren. Widih, ini ada mobil PMI teman-teman. Wow, donor darah teman-teman, mantul. Wow, lihat teman-teman, besar sekali ya. Ini ada ekskavator teman-teman. Wow, ini untuk gali tanah. Wow, kita masukkan sini teman-teman. Widih, banyak sekali mainannya ya teman-teman. Wow, jangan lupa kalian like dan subscribe ya. Besok kita cari mainan lagi yang lebih banyak. Dadah.